A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat hari ini ialah ayat 10 surah Al-Hadid, surah 57. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasus samawati wal ard. La yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qatal. Ulaika a'zamu darajatan minal ladzina anfaqu min ba'du wa qatalu. Wa kullan wa'adallahu husna. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahul azim. Ayat ini masih lagi Allah berfirman tentang infak atau belanja. Jadi firman Allah bermula dengan wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah. Allah bertanya, dan mengapa bagi kamu, atau apakah sebab yang kamu tidak infak di jalan Allah? Sedangkan milik Allah adalah luas segala langit dan bumi. La yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi. Tidak sama antara kamu bagi siapa yang infak dari sebelum bermulanya sesuatu dan kamu berperang. Ulaika a'zamu darajatan minal ladzina anfaqu min ba'du wa qatalu. Orang-orang itu adalah lebih tinggi darjatnya, sangat tinggi darjatnya dari orang-orang yang mereka infak dari sesudah sesuatu kejadian itu dan berperang. Wa kullan wa'adallahi husna. Dan itu adalah janji Allah bagi semua yang terbaik. Wallahu bima ta'maluna khabir. Dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan Maha mengetahui dan Maha memberitahu. Jadi di sini Allah menceritakan sebenarnya latar belakangnya ialah peperangan antara orang-orang Madinah, iaitu orang-orang yang berperang bersama dengan Nabi dengan orang-orang Mekah. Jadi perang ini dinamakan Perang Tabuk yang akan berlaku jauh dari Madinah. Jadi semasa nak berlakunya peperangan itu, Nabi perlukan bantuan dan meminta supaya orang-orang Madinah menginfakkan harta-harta mereka demi kepentingan perang Tabuk tu. Apa sajalah harta benda yang mereka boleh infak. Dan perang itu adalah diwajibkan bagi semua orang lelaki, kecuali orang-orang tua, orang-orang perempuan dan kanak-kanak serta orang-orang yang tidak berkeupayaan seperti sakit dan seumpamanya. Jadi ini adalah seruan Allah. Allah bertanya, mengapalah kamu tak infak pada jalan peperangan ni, pada jalan Allah ni, maknanya jalan peperangan itulah. Walhal segala harta benda kamu tu adalah milik Allah. Sebab dia kata segala harta benda kamu, segala harta benda di segala langit dan bumi tu adalah milik Allah. Dan Allah ingatkan bahawa tak sama bila kamu infak
sebelum berlakunya satu kejadian itu dan selepasnya. Sebab Allah anggap di sini kalau infak sebelum berlakunya sesuatu yang memerlukan bantuan, itu adalah yang terbaik darjatnya, a'zamu darajatan. Jadi pada masa itu semua oranglah ada yang infak kuda, tunggangan, ada yang infak binatang-binatang untuk disembelih menjadi makanan, ada yang menginfak gandum, ada yang menginfak korma, ada yang menginfak senjata-senjata dan sebagai apa saja yang harta yang mereka ada yang boleh digunakan untuk peperangan itu. Peperangan itu sebenarnya tak jadi berlaku, tapi ini adalah sebelum berlakunya peperangan itu. Jadi boleh jugalah disesuaikan dengan apa saja, iaitu kalau adalah ketentuan tentang kewajipan untuk menunaikan sesuatu untuk komuniti ke, untuk negara ke, untuk keluarga ke, untuk diri sendiri ke. Maknanya kalau ada yang orang perlu ke sesuatu bantuan itu, eloklah kita infak, kita beri, kongsikan harta kita dengan mereka tu pada saat bermulanya keperluan mereka tu. Jangan setelah mereka melalui kesusahan itu. Itu pada pandangan Allah di sini dalam ayat ini, itu adalah lebih tinggi darjatnya. Jadi di sini dalam ayat ini masih lagi Allah bercerita tentang infak. Sebagaimana yang disebutkan semalam, infak ni adalah untuk meneguhkan iman. Sebab itulah Allah memberikan balasan yang sangat tinggi kepada infak yang kita berikan atau kita kongsikan dengan sesiapa yang memerlukan infak kita tu. Jadi itu saja tentang ayat ini, dan esok insya-Allah kita jumpa, kita sambung dengan ayat yang ke-11. Diakhiri dengan doa kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.